Rita Nansamba, orikushwijuma n'okurambura omu kitongore ekirikureeberera abaana abarikuzaarwa n'oburema ekya Hydrocephalus and Spina Bifida of Uganda naagira ngu bakatandikaho kwegyesa abantu oku baine kutuura gye n'abaana abaine oburema aha mibiri yaabo bwanyima y'okushanga ngu baingi tibarikubatwariza kurungi ahabw'oburema obu baine. David Ssemujju in blue for Uganda. Itwe nka SHAO omu purojekiti egi eya Together for Inclusion tukaba nitu implementinga two thematic areas that's inclusive education ei twabaire nitu implementinga omu mashomero na na communities around the schools na human rights advocacy ei twabaire nitu implementinga in the communities creating more of awareness about disability and disability inclusion. Manya ngu nabo nibenda babe nkaiwe. Weena oraareebe yaareetwa hariya aha geeti, oba naagyendesa naatambuza engaro, oba naatambuza ki, oba naareeba oba atakureeba, naaba naayenda ki? Education. And education is the key. Is the what? Abashomesa omu mashomero gatari gamwe na gamwe nibagira ngu batakatungire kushomesibwa bakaba bataine buhangu bwona omu kureeberera abaana abarikutuura n'oburema. Kwonka aba nibagira ngu bwanyima y'okushomesibwa ebintu bihindukire. Kandi baakora omurimo gw'okutangaaza nk'oku mwareebire, bakombeka ramps, baatuheereza washrooms nungi munonga munonga. Our children are very comfortable when they are using these washrooms. Nangwa n'abandi abaana bakakyetenga munonga, kya encouraginga n'abandi baana kubakunda. We have learned that some learners have been failing not because they are supposed to fail but because we are not trained on how to handle them. Nyowe nimbaasa kusiima ekitongore kya SHAO ahabw'okuba kikatwigura amaisho. Hati noobaasa kumanya omwana aine oburema aha mubiri gwe n'orikuba aine intellectual. Kwonka enyimaho ku oza omu kiraasi oyegyesa owaakwata niwe ogwe. Haine abaana abarikutuura n'oburema abu tugambireho nabo kandi nibasiima obuhwezi oburikubaheebwa ekitongore ekya Hydrocephalus and Spina Bifida of Uganda. Ogu naazairwe nkazaarwa n'ekizimba eky'aha mugongo, bantwara Mbale banshemeza, reero ku haahweraho nk'ameezi nk'abiri n'omutwe gwazimba, bantwara Mbale nabwo baagaruka bantwara banshemeza baihamu amaizi omu mutwe, then ku naakuzire maama yaaronda eishomero ry'okuntema ahu yaabaire nantwara Bagira ngu ngu ogu titumubaasa. Abo be bantu abanwanaka ennyo nsobole nze naye simanyi na kuwandiika linnya lyange simanyi na kusoma. Ne bandeeta nensoma nensoma kubanga natandika nyine emyaka munaana. Aba nibasiima ekitongore eki kandi nibakishaba okubombekyera za ramps Okubahwera baaba nibaza omu bibiina, okushoma, okubaha obugaari bw'okugyenderamu n'obundi buhwezi. Gashakwa Anita Tukunda.